Dach, un dise Vedaumnis kjemt fa aule gottloose Menschen. Openboarunk, Kapitel 1, Varsch 2, dit es sea interessaunt. Woona Zeichnis jeef von daut Wuat Gottes. Soo Johanes deit sikj hia bloos met, ekj Johanes, un dan en Varsch 1, ekj haud daut hia veleicht uk han soo, nenn soo. Oba hee sajcht, woona, rät von sikj selfst, Zeichnis jeef von daut Wuat Gottes. Soo, ekj Johanes jeef Zeichnis von daut Wuat Gottes un von daut Zeichnis von Jesus Christus. Soo twee Dinja hia. De heilje Jefoa, waut wie vondoag dän Dach väle nenfaulen, es jlikj, well, waut es Woarheit? Un dan, wan wie wurscht wellen daut Wuat Gottes opphäwen un sajen, well, hia, wan, dit es Woarheit, well, Jesus es Woarheit. Oh, Gott sien Wuat sajcht, oh, Jesus es daut Wuat. Un soo, wie weeten, daut Jesus es de Wajch, Jesus es de Woarheit, Jesus es daut Wuat, Jesus es daut Läwen, Jesus es daut aules. Oba daut es nich bloos wäajen Jesus daut Wuat es, daut meent nich nu, daut onse Bibel nich daut Wuat es. Onse Bibel, waut wie haben, dit es daut Wuat Gottes. Un Jesus es daut Wuat. Un soo, dise beid Dinja, dee sent Woarheit. Daut es nich, daut jemaunt entscheiden, okay, waut es nu daut Wuat Gottes? De Bibel ooda Jesus? Wiels hia kjenn wie seenen, doa wieren twee Dinja, waut Johanes sajen deed, un daut Wuat Gottes un fa daut Zeichnis von Jesus Christus. Daut sent twee veschiedne Dinja. Gott sien Wuat un Jesus. Fa dise twee Dinja. Un von aules, waut hee sach. Wan wie wieda noch een Varsch läsen, Openboarunk, Kapitel 1, Varsch 9. Ekj, Johanes, dee ekj uk jun Brooda un Deelnäma sie en de Triebsal un en daut Kjennichrikj un de Jeduld von Jesus Christus, wia opp de Insel jenant Patmos, fa daut Wuat Gottes un fa daut Zeichnis von Jesus Christus. Doa wieren twee Uasoaken, wuarom de Johanes haud opp dit Insel oppjeschmäten. Ekj weet nich, aus jie de Jeschicht aula kjanen, oba Johanes wia opp dit Insel, doa wia eene Insel, dee nand Patmos, doa deeden Froagen äare Schwienjäajel, äare soone, waut dee nich wullen veläwen, em Jefenkjnis feeden. Dee brochten dee bloos en eene Insel, deeden dee doa nopp un leeten äare Schepps doa wajch. Doa wia kjeen Wajch von daut Insel rauf to komen. Buta irjentwäa kjeem met een Schepp. Un soo kjrieech see von doa, nich von doa, Joaren trigj, Australia, doa wia krakjt soone Insel. Menschen deeden von Britain, von Europe, deeden de Menschen opp een Schepp nopp un dee brochten dee no Australia, doa deeden dee rauf un nu wieren dee em Jefenkjnis, wua de Rejierunk dee nich brukt feeden, doa sent dee, doa sent dee. Un soo. Krakjt soo wia dise Insel. Hia soo sajcht Johanes, wuarom dee opp de Insel wia. Fa daut Wuat Gottes haud hee hia mie nopp. Haud hee mie opp de Insel nopp. Un fa daut Zeichnis von Jesus Christus. Twee Uasoaken. Fa daut Wuat Gottes un fa daut Zeichnis von Jesus Christus. Soo, aul dan, de tiedje Kjoakj, dee hauden woll een poa Breew ooda waut emma, veleicht haud Johanes aul sien Evangelium utjeschräwen, daut wia en Johanes sien latste Deel, wia 80 ooda 90 es hee opp de Insel wia. Un soo hauden veleicht dan aul mearere Kopies jemoakt un jeschräwen von Johanes sien Breef. Un dee wullen nich haben, daut dit sull noch wieda spreeden, daut dis Jesus werkjlich de Messias wia, daut hee de Rada wia. Un soo, dee hauden Johanes aul poa Mol jeprooft doot to moaken un kunnen daut nich. Un soo nu deeden dee am bloos opp dit Insel noppschmieten. Un fa de twee Uasoaken. Wäajen daut Wuat Gottes un wäajen Jesus Christus. Openboarunk, Kapitel 3, Varsch 8. Ekj kjan diene Woakjen. Kjikj, ekj hab fa die eene opne Däa hanjestalt un kjeena kaun dee toomoaken. Soo, Jesus es hia waut hee räden deit, un hee rät to de Kjoakj, to de sasde Kjoakj, daut es de Philadelphia Kjoakj. Schreft hee un sajcht: Ekj hab eene opne Däa hanjestalt un kjeena kaun dee toomoaken. Wiels du hast weinich Krauft. Nu, de Uasoak, wuarom du eene Däa, Jesus eene Däa ophelt, es nich wäajen dee weinich Krauft haft, oba wieda läsen. Wiels du hast weinich Krauft un hast mien Wuat bewoat. Soo, Soo, de Kjoakj en Philadelphia, Jesus sajcht to dee, jie sent schwak. Jie haben weinich Krauft. Oba ekj hool von junt een Deel. Wäajen du hast mien Wuat bewoat un hast mienen Nomen nich veloaren. Daut sent twee Dinja. Soo, wan, jo, ekj well dise Woarheit nich kjlien moaken aus daut es. Jesus es daut Wuat. Gaunz 100 Prozent. Oba wan Gott sien Wuat uk nich daut Wuat wia, dan wudd Jesus dise Wieed nich kjennen sajen, wudd hee sajen, wiels du hast weinich Krauft un hast mien Wuat bewoat. Hee wudd bloos sajen, du hast mie bewoat, hast mie nich veloaren. Oba dee sajcht, du hast mien Wuat nich bewoat un hast mienen Nomen nich veloaren. Daut sent twee Dinja. Openboarunk, Kapitel 3, Varsch 10. Wiels du daut Wuat von miene Jeduld bewoat hast. Voilà. Hee sajcht to deeselwje Kjoakj, de twee Varsch lota. Wiels du daut Wuat von miene Jeduld bewoat hast, woa ekj uk die bewoaren von de Vesieekjungsstund, waut äwa de gaunze Welt komen woat, un dee to proowen, waut opp de Ieed wonen. Soo, wäajen dise Kjoakj, wan du mien Wuat bewoat hast, woa ekj die uk bewoaren en de Triebselstiet, en de Vesieekjungstiet. Openboarunk Kapitel 6, Varsch 9. Un aus et daut fefte Säajel opmuak, un aus et daut fefte Säajel opmuak, sach ekj unja däm Altoa de Seelen von dee, woone jeschlacht wieren om Gott sien Wuat un om daut Zeichnis hoolen, waut see hauden. Soo, dit es en de Triebselstiet, un doa worden Menschen jeschlacht, dee worden de Kjap aufjeschnäden, sonda waut Gott sien Wuat hoolen deeden un waut daut Zeichnis hoolen deeden, waut dee hauden. Openboarunk Kapitel 19, Varsch 13, wada hia es dit, dise Varsch. Un hee wia aunjetrocken met een Kjleet von Bloot enjedukt. Soo Jesus wia aunjetrocken met een Kjleet von Bloot enjedukt un sien Nomen heet daut Wuat Gottes. Un soo wada, ekj well daut nich kjlien moaken, aus daut es eene sea groote, eene sea wichtje Woarheit, daut Jesus es daut Wuat Gottes, oba daut eensje Dinkj, waut ons daut noch kaun lieren un wiesen, es daut Wuat Gottes, waut wie haben. De Bibel, waut wie haben jeschräwen, waut Gott jeschräwen haft fa ons, daut es uk Gott sien Wuat. Openboarunk Kapitel 20, Varsch 4. Un ekj sach Troonen, un see sauten doa bowen, un daut Jerecht wort an jejäft, un de Seelen von dee, waut aufjekjappt wieren, wäajen daut Zeichnis von Jesus Christus. Soo waut en de Triebseltiet sajcht daut, wuarom dee wieren aufjekjappt, dee hauden äare Kjap aufjeschnäden, wäajen daut Zeichnis von Jesus Christus, daut Zeichnis von Jesus, un wäajen daut Wuat Gottes. Un woone daut Tia nich aunjebät hauden, uk nich sien Bilt, nich daut Moltieekjen neemen en äare Stiern, opp äare Haunt, dise läwden un rejieeden met Christus 1000 Joa. Soo, dee worden dootjemoakt wäajen daut Zeichnis von Jesus Christus un von daut Wuat Gottes. Dit es daut Enj von Gott sien Wuat, de tweede Poat. Wada, dit es soone groote Studie, ekj hab, un dit wia bloos dise, de Film, wua ekj dit deed, un dan nu de tweede, dit wia bloos em Nieen Tastament. Wan ekj haud noch de gaunze Bibel bloos jekjikjt, wua daut räden deit von Gott sien Wuat. Un dit, wada, dit wieren bloos dise poa Wieed. Wan ekj studieren deed, doa wieren soo väl aundre, wie, ekj funk aun, aule Schreften to kjikjen, wua et sajcht daut it is written, opp Enjlisch. Ooda opp Dietsch, daut steit jeschräwen. Wow. Soo väl mea, soo väl Varschen, waut hia nich benn sent, wiels daut sajcht nich Wuat. Daut sajcht bloos, daut steit jeschräwen. De Städ, wua Jesus sajcht, junt wort daut jesajcht. Daut wia uk, daut kjemt vom Oolen Tastament. Daut es soo interessaunt, 33 Prozent von onse Niee Tastament es Oole Tastament. Daut es waut sea wichtich. 33 Prozent von ons Niee Tastament sent Oole Tastament Varschen, waut doa entwäda worden krakjt äwajesajcht en daut Niee Tastament, ooda weens wort von jerät, von Een bät von aundre Wieed. Soo sent vondoag dän Dach faulsche Liera, waut doa sajen, daut Oole Tastament es nich mea wichtich. Oole Tastament mea nich wichtich es, dan 33 Prozent von Paulus siene Arguments, dee, met waut hee brukt om fa de Woarheit strieden, es dan wajch. Un soo, dit, ons Gott, dee haft nich jeendat, daut es nämlich deselwje Gott, sien Wuat blift eewich, hee blift eewich, dee es emma een jerajchta Gott jewast, waut doa sikj oajren must äwa Sind. Jo, emma een jerajchta Gott jewast, waut doa must Sind strofen. Waut em Oolen Tastament sent doa mearere, waut sent to Doot jekomen, wäajen han jäajen Gott jesindicht. Gott haft dee bloos jlikj to Doot jemoakt. Oba em Nieen Tastament es nich aundasch. Fuaz em Nieen Tastament, dan hab wie Aposteljeschicht, wua Ananias un Safira jäajen dän Heiljen Jeist lieejen doonen, un Gott moakt an doot. Plötzlich. Fuaz. Hee wia doot. Un soo, dis Gott, waut sikj ieescht emol haft jeoajat wäajen Sind, dee deit vondoag uk noch. Nich weinja. Nich weinja. Dee sajcht, saj mau, em Nieen Tastament, daut es een Varsch, waut sajcht, de Gott, waut em Oolen Tastament, he winked at sin. Waut wudd ekj daut opp Dietsch sajen? Daut es meist aus dee haud siene Uagen een bät meist too. Okay, ekj woa mie bloos dan, ekj sach daut nich, waut jie doa deeden. Nu em Nieen Tastament sajcht hee, befält hee aulem Doot Buße. Nu hast du aul kjeen Uasoak, du hast kjeen excuse. Daut wia een Wuat. Ekj weet nich, waut daut es, oba ekj kaun nich mea. Waut es daut? Entschuldigung. Du hast kjeene Entschuldigung. Kjeene Uasoak, wuarom wie nich Buße doonen, nu em Nieen Tastament. Wan es aula foadich. Jesus es jestorwen fa onse Sind, daut eewje Läwen, daut Radunk, daut aules, waut ons fält, dan daut wie kjennen vejäft sennen fa onse Sind, es foadich. Na jo, woa wie bäden.